Белые березы спали на узлеску, як свою головку узняла пролеска. Тоненькую носку с-под парины белой на землю пролеска ставила не смело. А снежина укола ни конца, ни края. Страшно стало квеце, и одна живая кажет сверху солнце. Зорочка лесная, новым нарождением я тебе витаю. Белые березы раз зашептали, мы тебе пролеска всю зиму чекали. И старая елка голодно вздохнула, весна на доходе, а зима минула. Зараз виступить Воргатроц, вірш «Кочик і кошик», послає є Томас Забродський. Хочу ще сказати то, що Зося Козловська, Вероніка Казачонок, Воргатроц і наступні, це вже представники предшкольна номер 3 з інтеграційними відділами у Бєльську-Подлаську. Кали ласка, Волга. Що надумав Шерин Кочик? Дачого хоче носить кочик? З пола, з лесу, з чорних нор, он мише збирає у хор. Myszy u koszyk uciszać, a na ulańca śpiewać. Kapel majstaj, kot surowy, każdej myszce jasić spróbuj. On nadzieję nie rubla, to ureszcie zaspiewaje na uwieść wielki bor. Pi, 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 koszyny chor. Zapraszaj Tomasza Zabrockiego, wiersz Biegamocik, pasła jego Julia Taranka. Biegamocik, ty czemu raz zjawił rocik? Czy zamrzał się pieśnią pić? Może mucha zalacieć? I gaworyt Biegamocik, ja czemu raz zjawił rocik? Bo skazał z tym haczu, że ja zaraz palaczu. Biegamocik, u ciebie ż taki żywocik, jak ty budziesz z nim na tacy, może lepsz na łyżę stać. Ja nadzmuję się jak szaryk, stanu lotki jak kamaryk, budu latać zbyt sam chmarka pana naszym zapatem. Zapraszam Julii Taranta, wiersz Trali Wali, pasla wystąpi Fabian Makacewicz. Głośno Julcia. Fabiana Makacewicza na Reczce Zimoju, pasła jego wystąpi Hanna Karmiluk. Na Reczce Zimoju nie zapisza o chacie chłopczyku małomu. Licza jak reczka, ciągną cianki z domu. Mamaczka, chałupka, prosi syn tak miła. Może by ty na reczku paru lat puściła. Ja nie pójdę do domu, zaraz żabia rusza.
Rosiaczki na ręczce, ustankach pawarzów. No i zipa bieraj polki, a pranicia ty gladzi u pałonku. Synku nie ubrali się. Raz i raz dolle chłopczyku małomu. I niej parze zdrościć, jącie piernikomu. Na placiusa cierku, sanatki ruchu, chleba wziął, a krajczyk ciucik swisnął żuku. Patrz, skrętaj lodu, tud żakala chaty, raci kała reczka, skwoś lasny jaszaty. Ej, ty lodu, wątowik, szto ty wytwaraj? Ty na stoładnicu, grudził uchwoje. Koci cała dzica i niej pady maje, gdy takują kasku bajku chłopcu baje. Na raczuciu lesie miał alej zabaw, nów i paci siosia, chłopcy tuch na sławę. Brawo! Super! Zapraszam Hanno Karniluk i wiersz Lubow, a następna ja Zofia Wauraniuk. Lubow. Małodaja mama, wieczorem asiennim, hamaniła cicha zdaczeczko i małą. Wyraźcie zdaczuszka, róże rozkwitniejesz, widzisz zamów, budziesz żyć w swojej szamioli. Babie łódź gadoczka, stanu ja starękaj, budzie mnie uciecha ciebie sustrakać, hadawać maleńki, daczok i synoczką, ja tobie akwotna budu pomagać. Nie ma ja matulka, nie haczuraś ci ja, nie pajduja za mną, być haczu małoj. Torki zdostawaś, ty takoj prygorzej i takoj haroszej, mamaj małodoj. Zaraz przed nami wystąpiać dwie teki. Kalilaska, Maria Karada, Jana Apocznieja, deklamatorka, wiersz Chrypaty Pielnik. Zachwalał piełń a chryp, był u pielnia straszny chryp. Maci, kury, zuchwa, ktuchu, nie lubił krykliwy słuchać. Świędał się w pasadzie bosy, a trasał na trałce rosy. Paścia tchulniał, krał pacięszy, i on kryczał na płocie siewszy. Pachał oddych, łaził łóżak, woś tamu i za